na manuparangon yan ka na DCGP News na kung sain maski wala to ang nakalaag na no parking lane, ipararking ang ini kan mga manlaylay na behikulo rason para magkaigwanin na bagulbul na bulos ni na trapiko. Iningon yan ang pirming nahiling na sitwasyon ka na DCGP News sa regular na pag-agi-agi sa lugar na kung sa iyo ini ang nagiging mayormenteng problema kung nanatata pirming nagkakaigwanin na pagtatraffic sa lugar na kung sain mga pribadong bihikulo minapararking sa nanim basta-basta maski may mga nakalaag na no parking signage. Asin sa ngunyan, dahilan taras hour na naman, pauruli na ali sa trabaho ang ibang mga empleyado sa mga manlaylay na establishmento. Ngunyan, talagang grabe na naman ang pagkakaigwanin na bagulbul na bulos ni na trapiko. Sa magsusog sa mga obserbador na nakauron ka na DCGP News, saro dapat ini sa matawan in disposisyon ka na traffic management ka na LGU kan Legazpi. Gani na mamantinir ang smooth sailing ka na pagbubulos ni na trapiko sa lugar. Yan ang mga dagdag na bareta. Halid dito sa luwas. Ako po si LBB. Nagdagdag ang Department of Agriculture ni mga bagong food items sa indang suggested retail price kasunod kang paglangkaw kang presyo nin basic commodities resulta kan mga nakaaging bagyo. Ini matapos magluwas nin administrative circular ang DA para bugtakan ng SRP ang nagkaparang pangyunat na barakalon sa merkado asin supermarket na may kamawotan na maprotiran ang publiko hali sa abnormal na aumento sa presyo. Sigun kay Agriculture Secretary William Dar, kariba na sa SRP ang karning baka maging ang mga lowland asin highland vegetables. Ang implementasyon kan SRP susug sa Price Act may kamawotan na masuguro ang availability kan basic asin prime commodity sa tamang presyo sa gabos na oras na ikakalugi kan mga negosyante. Sa rarom kan SRP, ang beef rump, 380 pesos kada kilo. Beef brisket, 300 pesos kada kilo. Ampalaya, 80 pesos kada kilo. Sitaw, 80 pesos kada kilo. Native pichay, 80 pesos kada kilo. Karabasa, 30 pesos kada kilo. Talong, 60 pesos kada kilo. Kamatis, 100 pesos kada kilo. Carrots, 80 pesos kada kilo. Bagyo beans, 100 pesos kada kilo. Repolyo bagyo o pechay bagyo, 80 pesos kada kilo. Patatas, 70 pesos kada kilo. Sayote, 30 pesos kada kilo. Bangos, 169 kada kilo. Tilapia, 120 pesos kada kilo. Galunggong, 180 pesos kada kilo. Pork, 260 kada kilo. Pork liempo, 280 pesos kada kilo. Bilog na manok, 130 pesos kada kilo. Bunay, 60 o 6 pesos, 50 pesos kada saro. Imported rice, 38 pesos. Sagod, 52 pesos kada kilo. Local rice, 40 hasta 53 pesos kada kilo. Bawang, 100 pesos kada kilo. Brown sugar, 45 pesos. Refined sugar, 50 pesos. Lana, 50 pesos kada litro. Mantang siniguro man kan DA na padagos ang sendang regular na monitoring sa presyo kan mga basic commodities. Daing ginibong pangbubuli si Presidential Spokesman Harry Roque sa mga aki ni Vice Presidente Leni Robredo matapos na direktang atakihon si Presidente Rodrigo Duterte sa social media kan kakusugan kan bagyong Ulysses. Sigun kay Roque, ang pikisabi man sa nanya iyo ang nagkomento ang mga aki kan Vice Presidente may kinaraman sa pagresponde kan Presidente durante kan bagyo. Sigun kay Roque, dahil ninda aram kung sisay anang bubuli alagad, ibinalgar sa nanindang talagang nagtaram ang mga aki ni Robredo sa isyo kan hashtag nasaan ang Pangulo. Nagtrending ang hashtag nasaan ang Presidente sa Twitter sa kakusugan kan bagyong Ulysses alagad dahil ini ginamit kan magtugang na ay kasintrisya sa pagultanan ninda kan mensahe sa Twitter.
Nagpuon ang distribusyon ng titulo ng daga asin relief packs kan Department of Agrarian Reform sa mga agrarian reform beneficiary na rinapado kan bagyong Ulysses sa probinsya kan Cagayan asin Isabela. Sigun sa DAR, nagdistribusyon ng 47 Certificate of Land Ownership Award o CLOA asin 900 relief packs sa mga hararayong banwaan kan Enrile, Solana, Amulong asin Alcala sa Cagayan, asin sa San Pablo asin sa Santo Tomas, kan Isabela. Ang distribusyon ng daga, yun inapod na serbisyong door-to-door kung saan ang mga opisyales kan DAR, ang personal na nagdistribuyer kan COLA o CLOA sa mga pili na agrarian reform beneficiary. Bigadalan kan Senate Committee on Finance ang pag-sumitir ng individual amendments kan mga senador sa 2021 budget. Katakod kay ni imbis na ngunya na aldaw gibon ang period of amendments asin pagpasar kay ni sa second asin third reading itinalan ini sa Webes. Sigun kay Senador Sani Angara, pamayo kan Senate Committee on Finance, dakol ang sa iyang mga kapasenador ang nagsumitiya ng propestong amendments sa pag-aadalan ninda kung arin sa mga ini ang resibihon. Tinawan ni Doon ni Angara na perming dakulang hagyat para sa iya ang desisyon kung arin ang mga resibihon sa mga propestong amendments kan sa iyang mga kapasenador. Sa Webes, target kan Senado na maaprobaran sa ikadua asin ikatulong pagbasa ang propestong budget para sa masunod na taon. Paliwanag ni Angara, matapos ang pagrapado kan bagyang Ulysses kung saan nasuspindir rin sarong aldaw ang marathon session kan Senado, nagbago talaga ang sendang schedule sa pagpasar kan budget asin sa ika-26 ka Nobyembre itinalaan ang target approval kay ni. Ipigbubusol kan International Labor Organization ang pagpapakusog sa pension system sa third world countries arog kan Pilipinas sa tao man kan padagos na hagyat kan COVID-19 pandemic. Ini sigun sa ILO dahil dakol na individual na maski dekada na ang sendang trabaho dahil pag-ararin ibang benepisyo o pera na sa sendang bulanan na sweldo. Sinabi ni Nino Miera Koha, sarong senior specialist on social protection kan ILO na masking igwang mekanismo aro kan social security system sa Pilipinas bako pag-arares ini sufisyente para matabangan ang mga empleyado na diiton sa naan income. Bako sa na pension scheme sigun sa iya ang nabalo alagad maging ang bulsa kan mga Pilipino asin bako imposibleng mas dakulang problema sa mga maabot na aldaw kung dai maproteran in marahay ang mga saradit na negosyo kaya obrero. Tigrekomendar man kan ILO sa gobyerno na pag-adalan ang pig-apod na universal pension kung saan matatawan in pension ang senior citizen maski daing kontribusyon sa SSS o iba pang institusyon arog kan government service insurance system. Magiging magastos ini sa gobyerno alagad dakulman ang maitatabang sa ekonomiya. Balikan tayo para talig dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kami. Naipaporman na naibalik mo niya na pagkaldaw ang operasyon kan Legazpi City Health Office matapos na temporaryong sarado ang serbisyo kay ni kan nakalihis na semana. Ini an naapag-araman kan DCGP News sa pagbisita niya tungo niya na pagkahapon kung saan posibleng sa mga maabot pang aldaw maibalik sa normal ang sa indang operasyon. Ini matapos na kan nakalihis nga ni semana ipinag-order ni Alcalde Noel Rosal na ipundo para mientras ang sa indang serbisyo matapos na saro sa mga personahe ninda o kaya staff kan City Health Office ang puminositibo sa herang na COVID-19. Tinawanin na panahon kan alkalde na magkaigwanin contact tracing asin man ang pag-swab test sa mga posibleng nakasalamuha kang nasabing personahe. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGP. Mayroon na ipapanitalas ng bareta bako sufficiente ang pagsuolog ng face mask as in face shield para maproteran ang sarong tawo kontra sa COVID-19. Inapatanad ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere katakod man kan pag-urumol-umol kan mga tawo sa Divisoria, Manila asin Baclaran sa Pasay City ngunya na pararani na ang Pasko. Maikot na sinabi ni Vergere na dahil pamanggararay pigtutugutan kan Interagency Task Force
an mass gathering dahil sa peligro kan pag-ulakit kan virus. Dahil pa man nawawara ang virus, kung kaya abiso ni Vergere sa publiko na alikayan una ang pagduman sa mga mataong lugar sa kod na mapapele. Sa ngunyan, iguaning 418,818 na restrong kaso kan COVID-19 sa nasyon, kung sain 386,486 sa mga ini anarahay, mantang 8,123 ang nagadan. Nagre-recruit ng unyan ang duwang hospital para sa clinical trial para sa pag-aadal kan melatonin bilang supplementary therapy kontra sa COVID-19. Ang Manila Doctors Hospital nagkukondukta na ng research as in development sa melatonin para sa COVID-19 patient na igwang komplikasyon na nagpuon sa pneumonia. Sigun kay DOST Secretary Fortunato de la Peña na para sa Manila Doctors Hospital, ang Jose Rodriguez Memorial Medical Center, nag-recruit naman nin partisipante. Target kan pag-aadal na makapag-enroll in 350 COVID-19 patient kung saan 175 iyo ang ibabugtak sa experimental pool asin ang natatada na 175 iyo ang para sa control group. Kamawot ang pag-aadal na maaraman kung ang nalangkaw na doses ng melatonin kaya ng pababaon ang pag-iipo ng intubation kan COVID-19. Ang DOST nagtagama ni 9.8 milyones pesos na fundo sa MDH as in R&D para sa paggamit ng melatonin bilang adjuvant therapy. Napabilang ang Pilipinas sa listahan o list of shame kan Geneva-based United Nations Watch. Ini matapos na magboto ang representante kan Pilipinas sa UN kontra sa sarong draft resolution sa UN General Assembly na nagkokondenar sa Iran dalan sa pagkasabing pang-aabuso kan gobyerno kay ni sa diretsong makatawo. Pagkakarkalong nasa kabilugan na 32 na mga nasyon ang nagboto kontra sa resolution na ipigbubusol kan UN Third Committee na nakafocus sa social, humanitarian as in cultural issue. Apara sa Pilipinas, kaiba sa mga nagboto kontra sa draft resolution kan UN ang North Korea, Russia, China, Pakistan, India as in Iraq. Mantang 79 nasyon man ang nagpaabot ng resolution, mientras na 64 man ang di nagboto. Ang nasambit na resolution kan UN may kamautan na itaas ang alarma sa nangyayaring pagsuway sa diretsong makatawo sa Iran. Miyaras tanto tutugutan ng makalaog sa nasyon ang mga dayuhan na kapitalista na may trader's visa. Sigun kay Immigration Commissioner Jaime Morente na nasabing lakdang bilang pag-utob sa resolution na ipinaluwas kan Interagency Task Force na mas pinahiwas pa ang coverage o sakop para sa mga dayuhan na pwedeng makalaog sa nasyon ngunyan na nasa tahaw kita ka nagpapadagos na COVID-19 crisis. Paliwanag ni Morente, susugsalay, pigtatawan nin visa ang mga dayuhan na ma-invest o kaya makapagnegosyo sa Pilipinas, pati na sa indang agum, aki asin obrero, na pag-araman na kaibanan sa mga visa na pig-issue kan economic zone aron kan Freeport area sa Bataan, Clark Development Corporation asin Cagayan Economic Zone Authority. Katakod kini, pigdalauman na magkakatabang ang nasambit na lakdang sa pagpapakusog kan ekonomiya kan nasyon. Inaprobara na kan Toll Regulatory Board ang toll rate hike sa North Luzon Expressway o NLEX ngunya na simana. Ini matapos makompleto na asindagos ng bukasan ang 2.6 kilometros na Harbor Link Project kan toll road kan Hunyo. Base sa anunsyo kan NLEX Corporation, lauma na ang 4 pesos na toll rate adjustment sa open system asin 6 sentimos kada kilometro sa closed system. Epektibo na ni sa pag-abot kan alas 12:01 sa Nobyembre 25. Napag-araman ang 7 bilyones pesos na Harbor Link Project sa rong elevated section kan tollway sa pagultanan kan bagong Caloocan Interchange sa C3 Road, 5th Avenue asin bagong Navotas Interchange sa R10 Mel Lopez Boulevard. Nagpatanid ang si Philippine National Police Chief General Debold Sena sa mga operators kan Philippine Offshore Gaming Operators sa Pugo dalan sa ipagkoordinar sa PNP sa pagresolver kan kaso din mga kidnapping na kinainviltuhan kan mga Pogo workers. Sigun kay Senas, dapat na dai magtago
nin informasyon sa PNP ang mga pugo operators lalo na kung ini may kinaraman sa security concern. Ginibo ni Senas ang patanid matapos ma-rescue kan PNP anti-kidnapping group ang dinukot na Vietnamese-Chinese pugo worker as sinadakop ang tulong suspitsado sa Angeles City. Sa report na nakaabot kay Senas, sarong pugo employee na nagagara na Vong Cam Lan Anay Salbar sa sarong subdivision sa Barangay Pampang, Angeles City sa lugar na pinagtataguan sa iya kan mga suspitsado. Ang mga suspitsado, mga oriental-looking men, nabo magtao kan sa indang mga pangaran sa mga pulis. Sa pagkapot kan mga pulis sa mga suspitsado, sinabi kan mga ini na kinuha kan kompanya ang sendang mga passport. Yan mga tugang ang detalles kay mabaratang unyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Kapag kan mga pagariba, June Napolis, Salado Technical. Ako po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili